Mesin cuci air mengalir terus tidak berhenti. Buka baut, panaskan seal. Kalau dirasa cukup, kita tutup kembali dan coba tiup di bagian ini. Jika masih bocor, coba panaskan kembali. Mesin cuci air mengalir terus tidak berhenti. Buka baut, panaskan seal. Kalau dirasa cukup, kita tutup kembali dan coba tiup di bagian ini. Jika masih bocor, coba panaskan kembali. Selamat mencoba.